Nĩ na wĩkwatyo mwendwa mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ wa kana, matukũnĩ 18, mwei wa 8, mwaka wa 2022, na ĩndĩ no mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa Akenya kũthi ĩleveni na kũnyuva ndongoi kĩvathũkanganyo ila mekwenda ivikĩe na kũtongosya kwa ĩlungu ya myaka 5. Na yu, o tondũ twĩkaa kĩla wa kana, nĩ kĩlungu kya Ũsakũani 2022. Lilikana, ũsakũani wĩ namba ũthela, ũsakũani ũthelaa maũndũ aa onthe mathela. Mosũngĩo nĩmanatangasiwe, na yu maũndũ angĩ mavikĩa na kumĩla. Ngwatanĩo ya Azimio One Kenya yavikĩa na kwasya yo ti mbĩanĩe nĩ maũsũngĩo ala manavikĩe na kumwa nĩ mwene kĩvĩla wa nzama ya ũsakũani na mĩvaka IEBC Wafula Chebukati, na masya kana nĩmakwosa ĩtambya na kũthi kotinĩ. Na yu nĩkyo kĩtumi twĩ vaa ũsĩthĩa twaneenanĩsya maũndũ asu onthe ala methĩĩtwe makĩtĩkĩte kyumwa kĩĩ kuma wa kwambĩlĩlya ĩla President mũsakũe, Mheshimiwa William Ruto wavikĩe na kũtangaaswa ta we ũnasindie ũsakũani wa mwaka ũũ wa 2022. Na ĩndĩ twĩsisya kĩu kya Azimio kũthi kotinĩ, na twĩũka vaa nthĩnĩ wa ngusanĩsyo katĩkatĩ wa makomishana ma IEBC. Ano ana meweta kĩĩ, namo angĩ mayasya kĩĩ, nake Chebukati aivikĩa na kwasya, aiee, aa manendaa tũthi ũsakũaninĩ ĩngĩ kana runoff, na nĩkyo kĩtumi ũkwĩw'a maiteta. Twĩ vaa ũsĩthĩa twathiana maũndũ asu tũmanye nĩ kyaũ kĩendee. Na ĩndĩ, lilikana kana no vau mũthenyanĩ wa ĩyoo vala ngwatanĩo ya Azimio One Kenya yĩthĩwe yakomana na atongoi ala asakũe, magavana, maseneta na ayumbe vaya nthĩnĩ wa KICC. Na ĩndĩ ngalĩko ĩngĩ ya Kenya Kwanza, Mheshimiwa William Ruto, President mũsakũe, avikie na kũkomana na ndongoi ila nsakũe, ayumbe, maseneta na magavana vaya nthĩnĩ wa mawĩkalo make ma Karen. Metha mainanĩsya maũndũ kauta. Kwoou twĩ vaa twĩsĩthĩe twathoima maũndũ asu, na ũmũnthĩ ndina ateti. Ũmũnthĩ watata kwĩthukĩĩsya maũndũ ala naneenea, nĩ maũndũ makwenda ũtũĩka na maũndũ makwenda matenda ũlikya ũteti mũno, maũndũ makwenda mĩao vo nthĩnĩ, na ũmũnthĩ nĩ na mawokili elĩ nthĩnĩ wa studio sya Mũtongoi TV. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, yu tũneenanie kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, ũvikie na kũndavya we wateta ũsisya wĩona nĩ ĩtambya ĩseo yosiwe nĩ Azimio kwasya kana nĩmothi kotinĩ kũleana na mosũngĩo ma ũsakũani ũno. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, nthĩnĩ wa page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na ĩndĩ vikia na kũmbatĩĩa ngalĩkonĩ ĩsu. YouTube nĩ Mũtongoi TV Stock FM Official, twĩ live, subscribe nthĩnĩ wa YouTube itũ, na ĩndĩ namba sya simũ nũkwĩkĩwa vaa kĩoonĩ o tũendee wĩsaithĩa, nĩ wakũna simũ, twĩw'e mawoni maku ta wĩ mwene nthĩ. Na yu nĩnavingũa kĩlungu kya Ũsakũani 2022 tũtambanie nginya mũthya. Na ĩndĩ, kyambĩe nĩ kũmũtũngĩa mũvea, nĩkwatya mwatinda nesa kũla mwatindĩla, na ĩndĩ kalivu nthĩnĩ wa Mũtongoi TV Ũsakũani 2022, na twĩambĩa o vaa vakuvĩ, ũtumwani na mũsyaĩĩsya nĩ kenda twambĩe. Nĩ mũvea wakũlya kana twatinda nesa. Yes. Nenda kwasya Erastus, nyie natinda nesa vakwa. Na kwa asyaĩĩsya ala matwĩloele pia natinda nesa. Na nĩ mũvea kwĩthwa ĩngĩ nthĩnĩ ya studio sya Mũtongoi TV. Na kwa masyĩtwa nĩtawa wakili James Kathili, wakili wa High Court. Na nthũkũmaa kaunti ya Masaku, lakini sana sana nĩ vaa ta wakili ũla ũkũnĩte wĩa wa myaka 22. Yes. Ti kalivu mũno, Bwana Kathili, na nũndũ wa kwĩtĩka wĩto, ĩla nakwenda. Asante. Yes. Natũnga mũvea. My brother, kalivu mũno kwa ĩvinda ya mbee vaa Mũtongoi TV. Nĩ mũvea mũno Erastus Nzomo kwa kũnzokya ũmũnthĩ ĩvinda ya mbee vaa Mũtongoi TV. Na kwa kweli nĩthĩa nĩ vandũ ve ũtongoi. Kwa masyĩtwa nĩtawa wakili Kevin Kinengo Katisya. Nĩ wakili wa koti nene ya Kenya, na pia no nĩkyanganĩwa o maũndũ ma siasa. O ũndũ twĩthĩawa o tũendee, na nĩngwasya wĩto waku vano ũmũnthĩ nĩ wĩto wa ĩvinda yaĩle. Nĩkwĩthĩa nũseo pia tũneenanie na asyaĩĩsya maitũ kuhusu ila options syĩvo sya kĩsheria, baada ya maũndũ aa ma uchunguzi makũniwe. Ĩĩ. Kwoou nĩ mũvea mũno na nĩkwatĩtwe kwĩthĩa na kĩathĩ kĩseo. Yes. Ĩĩ. Nĩ mũvea mũno mũndũ wĩ Kevin Kinengo, nũndũ wa kũka na ĩndĩ nĩweew'a wokili James Kathili, wokili wa High Court, na ĩndĩ wokili Kevin Kinengo Katisya, wokili wa High Court o ĩngĩ, na nĩ mũtaalamu wa maũndũ ma kĩũteti. Kũu, vaa twĩ safe, twĩ na atongoi asu elĩ kũneenanĩsya maũndũ. maũndũ alo twĩ namo. Na ĩndĩ atongoi, twambĩe na Bwana Kathili. Anenda twambĩe, twĩkathi vaasa mũno, twambĩe ĩtina wa ũsakũani wa kwambĩlĩlya matukũ 15, ene nthĩ ma Kenya, mũthenya ũla maneteelete, mũthenya mũnene wa kũtangaswa kwa nũũ ũnavikie na kũsinda. Ngalĩko syonthe inekũnaa kĩthũi, nithyĩ tũsindĩte, nithyĩ tũsindĩte. Ĩndĩ ĩtina twavikie na kwona mũnini wa president kwa oyu, ũla nĩwe president mũsakũe, Mheshimiwa Doctor Samoei Ruto, avikie na kũtangaswa ta we ũsindie. Na ĩndĩ mũthenya ũsu kwĩthĩwa na maũndũ matene maseo vaaya Bomas, vethaa na ngusanĩsyo, vethaa na kĩthokoo. Na ĩndĩ ĩtina vesa kũtangaswa. Bwana Kathili, nenda twambĩe vau maũsũngĩo kũtangaswa ma ũsumbĩ. Nĩ mũvea Erastus na nĩ mũvea ala matwĩthukĩĩsye. Nĩnĩsĩ my colleague ĩla ũkwĩsa ũlika nĩ analyst wa maũndũ ma siasa. Lakini nenda kwambĩĩsya na statement ya kwasya atĩlĩlĩ. Kwa Kĩsũngũ, election is a process. Kana ũnyuvani nĩ kyalo. Na kyalo kĩĩ kyambĩĩaa vaasa na kĩkathelela vaasa. Ũnyuvani ti mũthenya ũla taendie takũna kula. Na ũnyuvani ti mũthenya ũla vanatangasiwe mũsindi nũũ. Ve syĩndũ mbingĩ syĩthaa syĩ nthĩnĩ wa ũnyuvani. Lakini wangũlya mũthenya wa matukũ 15, andũ kĩla ũpande, nĩnĩsĩ ala manaĩ anene andũ ma Azimio na Kenya Kwanza. Yes. Na onthe wamethukĩĩsya, kĩla mũndũ nũneekũnaa kĩthũi, ayasya nĩsĩ nithyĩ twĩ mbee. Na angĩ o maitũma mĩtandaonĩ, ũũ mayasya nithyĩ twĩ mbee, aa mayasya nithyĩ twĩ mbee. Kĩla ndonya kwasya kana ĩ, kyu nĩ kĩndũ kya kawaida. Tũndona wona andũ elĩ ala mathaũkaa ngundi kana boxers. Maũngama kĩla mũndũ ũu ayasya, ĩla ngũũngama mũndũ ũũ nĩkũna ĩlekye nthĩ. Ĩla ngũũngama mũndũ ũũ nĩkũna ĩlekye nthĩ. Lakini referee nĩwe wĩsaa ũdetermine ũla ũkũsinda nũũ. Yes. Now, wasoma katiba ka Kenya, article 138, kana article ĩtawa ata kwa Kĩkamba? No article 138. Kĩlungu. Kĩlungu kya 138. Kya katiba. Na mũsoa. Ndĩnasya na mũsoa. Katiba kala kaitũ keasya atĩlĩlĩ, ũnyuvani weekĩka, mũndũ ũla wĩna vinya wa ũkũna masavu na kũsisya ũndũ wĩkũnĩtwe, nĩ ĩla nzama ya IEBC, yes, ya kũũngamĩa ũnyuvani. Na ĩtina wa masisya maũndũ aa onthe, katiba nĩkanengete mwanya mũndũ ũla waĩle ũtangasa. Ũla waĩle ũtangasa ũla ũsindie nũũ. Na kwĩanana na ũsu aĩle etha nĩ chairman wa, yes, wa nzama ĩsu. Na mũthenya wa matukũ 15, nĩtũneeteele, na kĩla mũndũ nũneeteelete, nĩ kenda ũla waĩle ũtangasa oke atangase. Na ũla waĩle ũtangasa nũnaũngamie na atangasa. Thĩna ũla ũnalikile vo nĩ kwĩthwa atanamba ũtangasa, voonekana angĩ vaaya masya kĩĩ wendete ũtangasa tĩ nthĩnĩ wakyo. Kwoou kĩla ndonya kwasya kana ũla waĩle ũtangasa nũnatangasie. Ĩsese wone na atwaiwe nesa ũndũ yaĩlĩte kĩ-mĩao. Kĩla ndonya kwasya kĩ-mĩao, mũndũ ũla waĩle ũtangasa nũnatangasie. Lakini scenario ĩĩ ya kwonekana ve andũ elĩ kana ana ma nzama ĩsu mambie ũleana nake atanatangasa. Vu nĩyo ĩkũlyo ĩla nene ĩla yĩsaĩthwa. Aa mangalĩ ingĩ maenda kotinĩ. Lakini kwĩanana nakwa mũndũ ũla waĩle ũtangasa nĩ Chebukati, ũla nĩ mũũngamĩi wa kyaũ? Wa ĩ nzama. Wa ĩ nzama. Ndanamba ũtiana naku, ve maũndũ nĩwie maneenwa mũno, saithia, na wethukĩĩsya ona kwĩtangaswa ivĩla ino ingĩ sya ũyumbe, sya gavana, nũneew'a kula, kĩsio kĩĩ kũniwe kula na ila italekile nĩ ino, ila ileilwe nĩ ino. Na kĩndũ kĩu nthĩnĩ wa mũthenya ũsu wa Wafula Chebukati, twĩneew'a iweta kana turnout ĩnailyo, kula ila ileilwe nĩ ino. Na kwĩ andũ mokyona kana vau nĩtwonaa kĩlile mĩao, vailye ata Kathili? Aya, yu tuwakũlya Erastus. Yu yĩkoani ĩla yĩsotwawa, syĩndũ isu syĩtha yĩ, lakini kĩ-mĩao, nĩnĩsĩ wakili nũkwĩsa kũelesya, Nũkĩte. Ta mũchanganuzi wa maũndũ aa, lakini kĩ-mĩao, no tondũ ũmwe na presiding officer nthĩnĩ wa kĩtuo vala kula ikũnawa. Yes. Presiding officer nĩwe wĩthaa aũngamĩte kula sya vandũ vonthe. Ĩla kula syathela, asyaa tũmathangũ tũla tũtililwe tw'onthe twĩanona, tũkaandĩkwa. Na twĩetawa ballot paper. Yes. Na tũmathangũ tũũ tw'onthe tũtililwe. Atatũ me spoiled. Kana matililwe naĩ, manangĩkie, na meekĩwa vaasyanĩ. Aya, nthĩnĩ wa isyĩkĩwe ĩsandũkũnĩ, sianona nĩ reject, ndwĩsĩ nĩ rejected. Tũndũ ineekĩwa kwĩanana na kyaũ, na vala mũndũ waĩle kwĩkĩa. Yes. Na ii nĩ valid. Ii nĩsyo syaĩle ũtalwa. Yes. Na kĩndũ kyũkyu kĩthaa ne kwa Kĩsũngũ very cardinal. Ũithi ũtangasa. Nĩ kenda wĩthwa atĩ syo kula syakũniwe siana ata. Yes. Nĩ siana syaanangĩkĩte na mbaĩkĩwe sandũkũnĩ. Na ila syĩkĩtwe sandũkũnĩ nĩ syana syaleilwe. Na ila itaalewa nĩ syana ila syatalilwe. Okay. Asante. Bwana Kevin Kinengo. Mbĩtĩkĩle ngwĩta o Kinengo. Mbĩte Kinengo. Mũndũ eo Kinengo. Talent. Twĩ nthĩnĩ wa point ĩsu. Ĩseso wateta kwĩsya ũndũ wĩna atwaiwe, ta wĩ wakili, ta wĩ mũtaalamu, ũtonya kwĩneenea ata? Nĩ ĩseso ĩnatwĩwe kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte, kana ve na ũvungũlu ũnaĩvo nthĩnĩ wa ĩseso ĩsu ya kũtangaasa president mweũ wa Kenya? Ĩĩ. Kĩndũ kya mbee, ndanasya ũ senior wakwa aweta kana uchaguzi, kana kũsakũana kwĩthĩaa nĩ process. Na yu tũũsisya mũthenya wa mwisho, ĩsu yaĩ process ya ũsakũani wa mũsumbĩ. Na ũu aweta kĩlungu kya 138 kya katiba nĩkĩwetaa ũsakũani na ũtali wa kura sya mũsumbĩ ũkũnawa ata. Na kuma ũndũ kura syakũniwe taliki 9 mwei wa 8, matukũ asu monthe, kwanzĩa ũtukũ wa mũthenya ũsu, kura syanzĩĩe kũtalwa. Kwa kusema ukweli, tallying center syonthe syaĩ open. Ona presidential tallying center ya Bomas, ona mĩo yaĩ open. Wesa kwĩthĩa ila kura syakũna katika polling station, maasũvya form 34A, yũtwawa kwa constituency tallying center. Vau returning officer akwandĩka form 34B, ĩla nĩ mũnjumuisho wa polling station syonthe sya that constituency. Yes, kĩlio mbunge. Yu returning officer nake o transmit pia kũvĩtĩa mũtandao wa Bomas. Ndatwaa form 34B. Ĩkĩla kĩendee Bomas nĩ kũhakikisha kana form 34B ino syĩ sawa. Na ũu senior aweta, chairman wa nĩwe ethĩa presidential returning officer. Nĩwe wĩtha vala wathi kwa polling station, wona mwakũna kula form 34A, ma agents ma all candidates nĩmasainĩaa na PO osainĩa. Kwa constituency returning center, ma agents monthe masainĩaa, mo confirm kana form 34A kĩ sawa, ma agents mosaini, na pia returning officer osaini. Ivala Bomas kĩla kĩendee matukũ asu monthe, metae constituency by constituency. Makwete form 34B, na pia syoka, pia sikwendete form 34A, mo confirm. Okay, 34B. Kidogo mwana Katesya, pole nũndũ wa kũtila. Na ĩndĩ ĩkwĩtha ndisyoka kwaku o vaini tu. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũsakũani 2022, na kwĩa vaa twendee na kũthoima maũndũ ala methĩwe maendee kuma president mweũ avikĩa na kũnyuvwa mpaka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ũndũ maũndũ maendete. Naku wĩna ĩvuso ya kũvikĩa na kwĩthĩwa ũyĩkonya nthĩnĩ wa kĩlungu tũkwĩkĩe vo nthĩnĩ wĩsĩthĩa nĩtwavikĩĩa na kũneenany'a, wete mawoni maku. Naku ta wĩ mwene nthĩ wateta ũsisya ĩseso, ũndũ ĩneethĩwe yĩtwaiwa, ũtali wa kula, ũndũ ũneethĩwe ũilyĩ, nginya kwatangaaswa president mweũ, wĩna ĩvuso yo naku ũvikĩe na kũete mawoni, nginya Azimio kwasya nĩmeũthi kotinĩ, measya kana ũsakũani ũũ aiee wĩnathi ũndũ vaĩlĩte. Kwoou measya mo nĩmeũthi kotinĩ. Kũete mawoni maku, nĩngwenda kwĩw'a naku yasya ata kwĩsĩla Facebook Mũtongoi TV. Na nasya nona twĩ live nthĩnĩ wa Facebook ya Mũtongoi TV, wavika vo, kwa ndaĩa vikĩa na kũshare. Kũshare nĩ kũtina kau kethaa vu mwisho kũtũmĩa andũ aingĩ nguluvunĩ kauta, wĩsĩthĩa onamo nĩmatetheka na ũneenany'a wa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na nĩmavikĩĩa na kwĩkonya vo, onamo mete mawoni ĩũlũ wa kĩla twĩendee na kũneenanĩsya. Nthĩnĩ wa YouTube, mũtandao wa YouTube nĩ Mũtongoi TV, Stock FM Official, subscribe nthĩnĩ wa mũtandao witũ wa YouTube, wĩsĩthĩa ndwĩvĩtwa nĩ kĩndũ kyonthe, ndũkavĩtwa nĩ maũvoo, ndwĩvĩtwa nĩ ilungu ila twĩthaa nasyo syonthe, ilungu sya siasa, ilungu sya kũtanĩthya, maũndũ onthe nĩ nthĩnĩ wa Mũtongoi TV, Stock FM Official. Kwoou enda vo ũsubscribe, wĩsĩthĩa nĩtwavikĩa na kũtambany'a ĩmwe kwa ĩmwe. Namba ya ũtũmani mũkuvĩ nĩ 23915, na ĩndĩ namba sya simũ nĩkwĩsaĩthĩa syĩ vaa kĩonĩ, wĩsaĩthĩa nĩ wakũna simũ yaku. Kwoou namba sya simũ syĩ vaa kĩonĩ na saa sya simũ syavika, nĩngũũnenga mwanya wĩsaĩthĩa nĩ wete woni waku. Na ĩndĩ nenda ũsoma maũtũmani ta elĩ atatũ nĩ kenda tũendee. Na ĩlilikana nĩna mawakili elĩ nthĩnĩ wa studio, nĩna wakili James Kathili, na ĩndĩ na wakili Kevin Kinengo Katisya. Justus Paul yasya, "Filing petition is a waste of time. Kenya has moved on so far. We need time to hustle. Unga ni 200 na biashara iko chini sana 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 tao. Ehe, juu hakuna watu. Vile Azimio should give us a break. Please, we need a lot to do. Politics were over after Chebukati declared Ruto the fifth." We, syĩtwa Justus Paul. Tumewazoea, lazima waende kotini, Stephen Kio. Ĩsu ngalĩko ya Facebook. Na ĩndĩ nake mũndũ ũnũ ũngĩ asya, watching live nikiwa kwa Vonza, nĩ mumo, asanti. Watching live from Thika, mitambo yĩ sawa, nĩ mũvea. Nake ũno easya, constitutionally, Raila ena right ya kũtwaa ĩkwani kotinĩ, etha ndaneanĩwa nĩ maũsũngĩo. As for me, ndineanĩwa nĩ maũsũngĩo asu mwanzĩa kuma Matuu Yatta. Okay. Mitambo yĩ sawa mũvaka mwiso, nĩ vambo Mbululu Mombasa 001. Ũsyĩtwa Mũtĩo Kĩsilũ. Na ĩndĩ, Kelvin, nĩ kwaku ndanamba kwosa, ndanamba kũũtila, na ĩndĩ yu nĩ pole. Erastus, Kelvin, ve kĩndũ kĩseo ũendee. Ĩĩ. Lakini ve mũndũ ngwenda ũsũngĩa wasya ĩ, nĩwĩsĩ twĩ vaa ta mawakili na nthĩnĩ ya mĩao. Nenda asya ĩ. Ũneenea kũtwaa ĩkwani kotinĩ? Nĩkyo. Yes. Ndũkĩte vu. Asante. Ĩĩ. Kevin, ve kĩndũ ũkũeleasya, no kaende. Ve kĩndũ ngũelesya, ngwasya yu ĩ. Ngũelesya kĩla kĩendee Bomas. Yu nĩ ngwasya, kĩla returning officer wa constituency endaa vo na form 34B. Na kwa kweli twonaa ona TV-nĩ. Othi na form 34B, akuanĩsye vamwe na masandũkũ ala mena form 34A syonthe. Ma agents vamwe na maofisa ma IEBC mau confirm 34B isu rhyme na 34A. Na ma confirm syĩ sawa. Mwatwae Chebukati, othio, o sign. Syonthe siendaa process isu, lakini kusema ũla ũkweli, nyie na Akenya ala angĩ, itwatĩĩe syĩndũ isu mũno. Nyie ava kwĩ naatĩĩe ila result syokaa kwa media, syavika vandũ wesa kwĩthĩa nĩsiũ confuse. Mara Citizen me mbee, Raila e mbee, wathi NTV, Ruto e mbee, syanzĩa kũ confuse. And vice versa. And vice versa. Ĩndĩ yu, nona media meka kũsi transmit. Manzĩa kwete ila si verified. Nĩ IEBC. Na ambapo nĩ procedure nzeo. Lakini vaa ndatĩka ya mwisho, Erastus, ngũlikana ngũsisya Sunday ũtukũ. Na mara mengi ona kwenye ndiakomaa kwanza naokela ngwaja hii, tasisya ũla mbee no after 2 hours, ngũsisya ũtukũ saa 8, saa 10, yu sieka kũtalwa. Wesa kwĩthĩa yu ve constituency sitaendale. Ndĩsĩ nĩ syana ta, I think nĩ wa 17, 19. Ndi sure nesa. Syekia? 31. 31, thank you. Yu isu 31, syaĩ sinamba kũtalwa na sya verifywa na twatavw'a. Nĩtwonaa ii ingĩ. Na Chebukati esyo ũtangaasa itawetwa. Good. Tũthesye kĩu nesa. Nũvonokete yu. Yes. Yu ii ingĩ nĩtwonaa makomishona monthe, ũkwona Masiti ongama oweta, ũkwona Nyang'aya ongama oweta, ona Cherera ongama oweta. Lakini ii sya mwisho, ii 31 sya mwisho, ũkwona nakũlisye ĩ, ĩndĩ kathi ata? Lakini nasya ũmu nasya labda meenda kũitangaasya ndatĩka ya mwisho, alafu macoke mandĩkĩle wina nũ. Yu wesa kwĩthĩa Akenya nĩmeteele, we ũle mbee no, ũle mbee no, ũle mbee no. Yu wesa kwĩthĩa vena anxiety. Ou waweta Erastus, andũ ma Azimio na andũ ma Kenya Kwanza, ve ũmwe esĩ ũla asindie nũ. Lakini ve vandũ vavikie, ikwĩthĩa mũthenya ũsu wa kũtala nyie neĩ Bomas. Na inonie kĩla kĩendee vau. Na ndembea kũnzĩa wesa kwĩthĩa ingwona side ĩmwe ya Bomas na andũ ma Kenya Kwanza. Side ĩngĩ na Azimio. Before sivike saa 9, ndaisye ndatangaza saa 9. Ĩndĩ vavika masaa asu, twanzĩa kwona kĩndũ kĩtakweleka. Vaanza tũsisya twona chief agent wa Azimio akumya press conference. Asya kana ve syĩndũ syekĩkaa, meneelewa kwathi ata, na asya we ndanasaini form 34C. C, yes. Alea kũsaini. Na tũkwelanga vanini, twona the four commission, ala makomishona ana, matongozi nĩ vice chairperson, namo maasya kana ve syĩndũ syekĩkaa na meneelewa syathi ata, namo imeyumya. Okay. Nũkwona yu, yu tuona yu, ila kwa kũniu, tuona yu mũsavara wonthe wa deputy president, wonthe woka, na ila andũ ma Azimio mamanyie kwĩnathi nesa, ala meekw'o mauma. Mpaka kwetha na na ve nduthi syaĩ vo. Yes. Yu, na maovisa ma polisi nĩmaendee na ĩĩ, maendee ona Chebukati oka na akuthwa na vinya mwingĩ. Ĩndĩ mwishowe wona Ruto oka na timu yake mekala nzĩ, twekalanga Chebukati oka. Ila nyie ta wakili, ila noonie Chebukati avika, na expect ya kĩndũ kya mbee, ambe ku announce results sya ii 31 remaining form 34B constituencies. Ambe ku announce. Na announce amina, oke yo tũninge total ya form 34C. Na tũtavye yu ũle mbee nũ. Ĩna twonie ookie straight to the point. Athi, elesya ũndũ kwanza mathĩnisw'e, kwendie, kĩtutwa sya ve syongo, Wazee process mbingĩ. Ĩnailye ata? Ĩ process, kwa woni wakwa. Ĩnatwaiwe nesa. Process kuma mwanzĩo nĩyachanganya andũ. Okay. Na vaa mwisho mwisho yatũchanganya zaidi. Oh, okay. Kwĩtha tũũmanya ĩ, ũla asindie w'o, na kĩndũ kĩ maasya ve syĩndũ sya kĩmbithĩ syĩkiwe. Kwĩsa kwĩthĩa ve kĩla candidate eĩ na agent. Okay. Na before form 34C ĩsainiwe na ĩsomwe, waĩle kwĩthĩa ma candidates, ma agents ma kĩla candidate manengiwe mwanya mapĩtĩe results nesa na ma confirm syĩ sawa. Kwoou kwa woni wakwa Erastus, ve syĩndũ twaĩle kũtheeswa. Okay. Na ũchaguzi ũsu kana Akenya monthe mamini kana wĩ mũtheu na mũseo, syĩndũ isu no sitheswa. Okay. Ĩĩ. Bwana Kathili, wĩsũngĩele ĩkũlyo ya ũla mũsyaĩĩsya, nĩenda tũkwatanĩsya na kĩĩ. Nĩ wonany'o mwaũ ũkwona makomishena amwe ma IEBC meyumĩlye na makasya, makaleana na maũsũngĩo ala mendete ũsomwa? Na kĩndũ kyaapenie nĩ ta coincidence, nũndũ makomishena asu me mũkaawanĩ wa Serena vaya, nake Chebukati ngalĩko ĩngĩ aumĩla, na syĩndũ isu syaapeni ĩmwe sikwatĩanĩe, namo maleana. Kĩĩ kĩonany'a ata kwa mũĩkĩĩo wa Akenya, na ĩ nzama ĩsu ũsakuani na mĩvaka, na o ĩngĩ wĩsũngĩa kĩu mũsyaĩĩsya ĩkũlĩtye? Nĩ mũvea. Kĩndũ kya mbee kya kwonanw'a nĩ kana nzamanĩ ĩsu ve thĩna. Na thĩna ũsu nũnookie kwanza wonekana kũũya nza. Na etha ve thĩna wĩanu wĩ nzamanĩ, mũĩkĩĩo wa Akenya ĩ nzamanĩ wethĩa nĩwathi nthĩ. Tũndũ asu na andũ ala andũ ũndũ wakili ũkũweta, kĩla mũndũ wa Kenya wekalĩte nthĩ eteele maumye ũtuo wĩ wa katĩkatĩ. Lakini mooka maana ĩvinda ĩla ya vata mũno. Ĩvinda tweteele maũngamĩe ĩmwe na mainengana na ũtuo. Kwoou kyu kya kwamba kwasya nĩmambie ũtilikana, nĩkyambie kũete doubt, kana kũlea kũĩkĩĩwa nthĩnĩ wa wĩa ũla manakũnaa. Kya kelĩ, na nĩ nyie nĩw'e kyu kyanthĩny'a thayũnĩ wakwa, nĩ kana nzama ya IEBC yaĩle etha ĩnookelele ĩkaneena na ũmwe, ĩkasya veikwona. Wasya mwĩao wa Elections, IEBC Act, nũwetaa ve kĩndũ kĩtawa decision, ũndũ andũ maĩle kwĩw'ana. Na nĩngwenda kwasya kana among syĩndũ ila maĩle kwĩw'ana, nĩ metangasa saa siana na mũthenya wĩva. Me onthe yu. Me onthe. Tũndũ maĩle kwĩtha na decision ya kwasya ĩ, eka yu twĩkale nthĩ twĩw'ane ĩ, tũkatangasa. Yu kĩla ngwona, na kĩĩ no kũkita kwĩsilĩlya. Chebukati no ta wavangie mũthenya ũla ũkũtala, ũkwĩka atĩ, ũkũsoma matokeo, na avange weka. Na atanavanga no ta vaĩ na thĩna. Ũkethwa aingũlw'a na asyaĩ, matanasya twĩtangaasa matukũ 15. Tũndũ ona the following day waĩ mũthenya ũtonya ũtangaswa. Maĩlethwa mambie ĩkala nthĩ, makew'ana. Mo ene. Mo ene. Netha ve thĩna, mayĩũtatũ, maikũna kula ũndũ makũnanĩa makasya, tũwete ũmũnthĩ kana ũnĩ. Yo mayaĩ mavĩtya matukũ 16, tũtũw'e waĩ mũthenya wa mwiso. Yes. Lakini ĩonekana aisye twĩtangaasa saa siana ũna, mũthenya mũna, na wethĩa titokwenda kwĩka ata. Titokwenda kũmanya. Na nũseo kũtangaasa matew'anĩte. Decision ya kana twĩtangaasa mũthenya mũna, maĩle kwĩw'ana. Nĩmaĩle kwĩw'ana. Okay. Yu kĩla matesa kwĩkala nthĩ mew'ane nĩ kana ĩ, twĩtangaasa o ta mũshindi. Kĩu kĩamũawa nĩ mũkũni wa kula. Lakini syĩndũ ingĩ sya twĩkala, ũla ũkũsoma kĩĩ nũũ, tũkatangaasa sya mwiso ĩndĩ, nĩmaĩle ĩkala nthĩ makew'ana. Okay. Na nĩenda kwasya ndisũngĩa mwĩthukĩĩsya ũla watwĩa kwasya Raila kũthi kotinĩ nĩ kwananga ĩvinda. Nĩenda o kũmũtaa o kwa ndaĩa. Nthĩ ĩĩ tũtongoew'e nĩ mĩao. Na mĩao ĩĩ nĩ ya mũnini, nĩ ya mũnene, nĩ ya asumbĩ, nĩ ala masumbĩkĩtwe. Sure, mwĩao ũtilaa ngalĩko syonthe. Ene mwĩao ũtilaa ngalĩko syonthe. Kwoou etha mwĩao ndwĩ ngalĩ yaku, ndũkone mũndũ ũngĩ ũkũũtũmĩa ta ũte kyongo kĩseo. No ũseo tũnenge ũ mwĩao ndaĩa. Tũndũ ũũ anatangasiwe kwĩanana na mwĩao, nake o ethi kotinĩ o kwĩanana na mwĩao. Kwoou mwĩao ũũ ũnenga ũmwe ai kotinĩ, now'o ũnanengie ũmwe atangaswe. Kwoou nĩ kenda twĩthe twĩ fair o naitũ. Nũseo tũmanenge onthe mwanya nĩ kenda me kwa kĩsũngũ kĩla kĩtawa kũ exhaust myanya yonthe ĩla yaĩle vo. Na wasoma Article 140, nĩnengete mwanya mũndũ ũla ũkwĩw'a e na thĩna ai kotinĩ. Nĩ kenda wĩthĩe nĩwaete thĩna wake, na ũishughulikiwa. Na ũshughulikiwa ĩtina wa matukũ 14, 14. Na maũndũ asu makathela. Kwoou Erastus nĩenda kwasya ala matwĩthukĩĩsye, tũikavilify kana kũneenea naĩ mũndũ ũla ũvangie nũkũi kotinĩ. Ĩsu nĩ haki yake ya katiba. Okay. Na ndyaĩle ũmyosa. Ĩĩ. Yes. Bwana Kinengo, wĩsũngĩa kĩu kya Azimio kũthi kotinĩ. Ĩĩ. Pena kĩĩ kĩnethiwe kĩete kĩnene mũno, na nũndũ inyonthe mwĩ vaa na mwĩ mawokili. Ĩĩ. Kya kana w'o kĩmĩo IEBC ĩna makomishana atatũ, no ĩtwaĩĩsye kĩndũ ta kĩĩ kya kũtangaasa mosũngĩo. Ĩĩ. Na andũ aingĩ methaa mayasya, na wasisya ĩvinda ya BBI, kwendie na kwathi, nĩ kana IEBC ũla wona makomishana atatũ no ĩvikĩe na kũthũkũma. Ĩĩ. Nĩenda ũsũngĩĩle kĩu, na ĩndĩ yu wĩndavya woni waku atatosisya IEBC makomishana amwe kũweta kĩĩ, na angĩ kũweta kĩĩ. Ĩĩ, nĩ mũvea Erastus. Ĩkũlyo yaku ya mbee ya quorum, kana ala nĩ andũ maata maĩle makomishona namba yao ĩla ĩtonya kũthũkũma. Ũu waweta ĩvinda ya BBI kĩndũ kĩu nĩkyawetiwe. Na wasisya IEBC Act schedule ya kelĩ, nĩwetete kana kĩpengee kya mũonza nĩwetete kana quorum ya IEBC nĩ makomishona atatũ. Atatũ mevo no mendesye biasara sya IEBC. Wasisya article 138, sub-article 5, nĩwetete ĩkasya kũtala na kũverify kana kũthibitisha kana kula syĩ sawa nĩ wĩa wa IEBC Commission. Yes, yes. Commission. Na IEBC Commission ĩ department ilĩ. Ve commissioners na ve secretariat. Yi ala mathũkũmaa wĩa, maũngamĩwe nĩ CEO, ũkĩ monaa vau, wĩa ũsu ũendee ve mũndũ wetawa Marjan, Hussein Marjan. Hussein, yes. Nĩwe CEO, wonaa e vu aũngamĩe athũkũmi, secretariat. Ĩndĩ makomishona nĩmo maumasya ũtw'ĩo wa kĩla kĩndũ, kana decision, ma commissioner. Yu ũkwĩsa kwĩthĩa, ĩthĩa vala nzĩ kwa mfano, verification ĩendee, mona kura ĩandĩkĩtwe 124, ũkwĩthĩa form 34B ĩandĩkĩtwe 124, ĩla yũkie katika electronic, na ĩla yũkie hard copy ĩandĩkĩtwe 114, ũkwĩsa kwĩthĩa ve ngili, ve kura syumĩsya karibu 10,000. Yu ĩtha mekweleanwa, masisya methĩa syĩthĩa nesa, maũtwae commissioners kama mekĩte mamũe. Ĩtũkwongela ĩno ĩ sawa. Yu makwamũa makwongela kana makumya. Isu nĩmĩtwa verification. Kyu nĩkyo kyakũnawa na vala matakweleanwa. O ũu senior aweta. Wasisya section 7 ya second schedule ya IEBC Act yasya, katika kũamũa maũndũ onthe, na wasoma nesa vaandĩkĩte maũndũ onthe, any other matter. Maũndũ onthe ala maĩle kũamũa nĩ IEBC, maĩle kũamũa onthe, vate mũndũ wa kũpinga, unanimously. Ĩndĩ vakwasya, in case andũ amwe mapinga ũamusi, then no makũnaa kula. Na makũna kula majority, nĩmo methĩaa ũamusi woo wathi mbee. Wasisya syĩndũ ũndũ sina verifywa, itũnonaa syonthe ita mendetĩkĩlanaa syonthe, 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 syonthe. Lakini ĩĩ ya ndatĩka ya mwisho, yes, itũweta 31 constituency, 34Bs, no wĩthĩe mateeleanwa. Kwĩtha tũmanya nĩkĩ asu maisye mekwĩ associate na kula isu. Woneka ve vandũ mateeleanwa. Yu nyie ta Mũkenya na Akenya ala angĩ menda kũmanya nĩkĩ vaa mũteelewa nĩkĩ kĩna thĩna. Ĩkwĩtha nĩvakwete doubt katika confidence kana andũ kuamini matokeo ma uchaguzi. Okay. Na yu ĩkũlyo ĩla ĩngĩ ya mwisho, Erastus, ya kana ĩthĩa meneeleanwa. Kweli, andũ atatũ no mathi na makwa announce na makwa kyo results sya commission. Ikwĩthĩa wasisya Nũndũ wethukĩĩsye Cherera na ala angĩ atatũ, measya kana Chebukati anaumisye ũsu we ta we mwene. Ta we mwene. Ndanaumya ta IEBC. Yes, yes. Lakini ũkwĩsa kwĩthĩa nake nũkwasya, mane atatũ manaamũie atatũ, na vala oneena ikwĩthĩa neweka asya asu angĩ me sivitalĩ nĩ maũmĩu, angĩ nĩ maũmĩiswe. Twe nĩwe makoneena makilĩtie. Nĩ anamo, nĩmo makwoneka moneena. Yes. Makwasya maũndũ mene maseo. Kwoou, kwa woni wakwa, ũu senior aweta, wĩa wa kũtangaasa w'o kwa kweli nĩ wa chairman, Chebukati. Lakini Chebukati ndatangaasya kura syake. Atangaasya ila kura syĩamũlĩiwe nĩ commission yonthe. Okay. Ũkwĩsa kwĩthĩa kula isu syonthe syĩ 290 constituencies plus diaspora na prison, 292 syonthe nĩmasisisye nesa na makya syĩ sawa, manenge chairman atangaasa. Okay. So, vu vena mokũlyo mengĩ, na nĩvo ngũsũngĩa kĩla kũlyo ya mũsyaĩĩsya kwasya kana kũthi kotinĩ nĩ kwananga saa. Kũthi kotinĩ. Wĩsĩ, no ĩthĩ mũsyaĩĩsya ũsu ne mũndũ wa Kenya Kwanza, kana mũndũ wa Azimio, anoia akwenda tu kũmove on na maisha. Kusema ukweli, myaka 5 nĩ mbingĩ. Na nũseo Akenya masumbĩkwe mesĩ mũndũ asindie kwa nzĩa ya haki. Na kũthi kotinĩ nĩ kĩndũ kĩmwe kya kũconfirm kana ũu kwendie, kwendie ũndũ kwaĩle, kana kwaĩle. Kũu yu, Kũu ĩtambya Azimio kũthi kotinĩ. Ĩsu nũkwĩtĩkĩlana nayo ĩana kwa ĩana? Yĩu, Erastus, nĩtĩkĩla nayo ĩana kwova ĩana. Ĩkwĩthĩa katiba kaitũ koningane mwanya ũsu wa kũthi kotinĩ. Nĩkeesĩ ũndũ siasa ithiana. Okay. Ũlikana 2007 Erastus, na kĩla kĩtumi kyatumisye kũthana nduthi. 2007, ila syawetiwe Kibaki na Raila. Na andũ sikũthana mekwamini kwathi ata. Na ũtukũ ũsu Kibaki aswewa ini, andũ mekie kũmanya kwasya vaa twĩ na haki, nĩwĩsĩ mũsumbĩ aapishwa, wĩthĩa akathela. No. Mũsumbĩ aapishwa akwata ũvi nĩkathela. So, yu katiba nĩkaninganie mwanya ũsu wa ũla mũndũ atananĩwa othi kotinĩ. Okay. Ti Azimio mena matukũ mũonza ma kwandĩka ĩkoani. Kũfile petition. By Tuesday next week, mele kũfile. Na mafaile ĩkoani yĩu Supreme Court ina matukũ 14 ma kwĩw'a ĩkoani yĩu. Na Supreme Court yona kana kweli uchaguzi ũsu wĩ mũseo, makakya Ruto nethwe sworn in. Masya uchaguzi ũũ ndwĩ mũseo, tũsyoke vo ĩngĩ. Ikwĩthĩa, Erastus, haki ya Mũkenya ya kũkũna kula, Article 1, sovereignty nĩ ya Mũkenya. Article 38 yasya kĩla Mũkenya ena haki ya kisiasa ya ũkũnĩa kula ũla ũkwenda, nake ũla ũkwenda kũũngama aũngame. So yu katiba, no tũkatĩwa nesa, twahakikishe haki sya Kenya nĩsyanĩa. Okay. Kathili, nĩona ĩkanga kwoko ũu. Ĩndĩ nũlikana 2017, kĩla kyeethĩiwe, nĩtwonie ĩtina wa ũsakũani, ĩvinda ĩsu kwa Jubilee na NASA. Jubilee yatangaswa asindi, NASA yathi kotinĩ ya Supreme, na masinda ĩkoani, na kwatw'ĩka kula ĩsyoke. Nĩtwĩsĩ kĩla kĩendee, tũtiũnindi kũeleanja. Ĩvindanĩ ĩsu, nũkwona yu kavinda kano ti NASA, yu kavinda kano nĩ Azimio. Ĩsu yaĩ NASA, lakini wasya atongoi ala mevo, like Mheshimiwa Raila Odinga, Mheshimiwa Kalonzo, meovo na meovo nthĩnĩ wa ĩvinda ĩno. Nũkwona ta meũkwatany'a na kĩu kya 2017, ũndũ maendie masinda, wona yu mena mũĩkĩĩo nĩmothi masinde ĩngĩ? Kĩla ndonya kũelesya Erastus nĩ mũvea nũndũ wa ĩkũlyo yu. Kĩla ĩkoani yĩsindawa, kana ĩsilawa kwĩanana na ũkũsĩ ũla wauiwa mbee wa koti ũsu. No kwĩthĩwa kĩla kyaĩ mbee wa koti wa Supreme Court ĩvinda ya 2017 tikyo kĩkwĩwa kotinĩ ũmũnthĩ. 2017, tiyaona commissioners mambĩte kũaana, makasya kĩu watangasa ĩ kyake, kana kĩĩ kĩvyaa ũna. Na ndiweta Erastus, na nĩenda ũsyokea kĩndũ kyawetwa nĩ wakili mwenzangu, asya atĩlĩlĩ, kũi kotinĩ nĩ kũseo. Na ti aseo tũndũ ta mawakili twĩkwenda mbesa. Lakini kũthi kotinĩ nĩkw'o kwatumie koti ĩelesya yo katiba kaĩle kũapply ata. Kũi kotinĩ nĩkwatumie TYA wona wa ũnyuvani wewetha wĩ mũthũku, no ũminwe tũkasyoka vo ĩngĩ. Yu ketha vayaendwa kotinĩ, tũyaĩ tũmanya kana ve possibility ya mũndũ kũnullify election, tũkasyoka ĩngĩ vo. Kũi kotinĩ na kwanenganiwe ĩtina wa ũndũ wakili waweta 2007, 2008. Yaani mũndũ aitangaswa, yu ketha nĩ ĩvinda ya before then, ĩla Ruto natangasiwe, aĩletha naĩthiwe kĩthitũ, na ũnĩ ũngĩ ayĩtha aendeeye. Na yu makũlyo aa onthe tĩĩkũlya, wĩthĩa vai mwana wa ũmasũngĩa. Yu ona kũi kotinĩ kũseo nũndũ nĩkũtumie Akenya metha na mũuo. Mayasya, ona ala masupportia, ala meũsupport Azimio mayasya ĩ, twĩ na mwanya wa ũthi kotinĩ, tũelesye maũndũ maitũ. Na koti ĩĩ twĩ na mũuo, ĩtawa ata, we have faith. Kana nĩ makaamũa nesa, tũndũ twĩ na president, kana twĩ na historia, kana nĩmekie nesa ĩvinda yĩmwe, ĩla maina. Ti atĩ maĩkaa nesa, ĩla manengiwe mwanya na moona kĩtumi. Kwoou nĩenda kũelesya kana syĩndũ imwe syatũmĩkie vu matonya kũũtũmĩa, lakini kĩla ĩkoani ĩsilawa kwĩanana na ũkũsĩ ũla wĩvo ĩvinda yĩu. Na Kathili, twĩ o vau, watosya nĩ syĩndũ syĩva, wasisya process ĩno ya ũsakũani wa 2022, na wasisya ĩvindanĩ ĩsu ĩngĩ, tũsisye wa 2022, wona nĩ syĩndũ syĩva Azimio matonya ũthi na ikavikĩĩa na kwĩthĩwa sioneka, kana ila matonya ũtũmĩa makasinda, na kana nĩkyo ũkwona matonya ĩka makaema ũsinda ĩkoani. Nũndũ nĩwĩthĩĩtwe yaatĩĩa ũũ ũsakũani ũndũ ũendee. Asante, Erastus. Ũnyuvani ũũ wa 2022, kwĩanana nakwa, andũ ma commission manaĩ na mwanya wa kwĩka ũnyuvani ũla mũseo vyũ ĩũlũ wa nthĩ. Tũndũ system ũndũ ndasineekĩtwe, kĩla kĩndũ kĩnaĩ kĩseo kũmanyĩsya kana ĩ ũsindi ona wa mũsumbĩ ũmanyĩkaa kuma kĩtuonĩ kya ũkũna kula. Na kĩla wakili ũkũeleasya nĩ kana ĩ, yu kĩla kĩneekawa nĩ kĩndũ kĩtawa transmission. Ũkethĩa kula isu isyuma polling station, ikathi constituency tallying center, ikauma vu ikathi county, na yuma vu ithi national, Bomas. Yu thĩna ũnalikaa ũndũ wakili waweta. Yu kĩla kyatũmwa, tũndũ vaĩle ĩtha ve physical delivery of the form, alafu pia electronic. Yu naenda Erastus ũkethĩa, yu kĩla kĩvikie kũũya, ĩ form yaetwe, form yĩ tofauti na kĩla kĩvikie kũũya. Yu thĩna wĩ vau. Makũlyo nĩ Kũu Azimio no matũmĩe kĩu vaya kotinĩ. No nginya kĩtũmĩwe. Tondũ ĩ, ũnyuvani waĩle ĩthwa wĩ clear, transparent and verifiable. You can verify that kĩla kyumie ta nyungũnĩ ya kula vandũ vetawa Ngangani. Kula ila sikwatiwe nĩ Mheshimiwa Kathili, eka ndũmĩe syĩtwa wakwa. Yes. Vaya Ngangani nĩ kula 210. Na ila siendie Kĩthimani syĩthiwe 210. Syai Masaku syĩthiwe 210, na syai Bomas nĩ 210. That is, it is transparent, clear and verifiable. You can verify. Lakini ĩla syumie vaya na tĩsi sivikangie vaya ata. Na twĩvika Bomas, tĩthĩa yu syĩ 210, tĩvika Bomas tĩthĩa 500. Ve thĩna, ve ĩkũlyo. Na koti nĩyaĩle ũlikĩlĩĩla. Okay. Yes. Bwana Kinengo, tyo vau, Chebukati ĩtina wa makomishona ano kũweta kĩla manawetie, kũweta kana, aiye, ithyĩ twĩtĩkĩla na mosũngĩ asu, ve na mathĩna, mpaka maumya masavu, kĩndũ kĩthĩwa kya trend mũno, mpaka watwĩka results nĩ opaque. Ndio tũtembete mĩtandaonĩ matukũ aa. Chebukati nake ayumĩlya. Aye, aye, ama nenda wĩse ĩnya twasyokea ũsakũani. Kũsũngĩa kũ kwa Chebukati na wasisya makomishona ana angĩ ana, ya Kenya mekũlya ĩ, ũla ũkwenda, ũguo no wateta ũsisya kĩmĩao na wasisya nesa, na wathima nesa. Wona ĩsavu ĩsu ĩlangi ata? Ĩĩ, na wĩsĩ, ĩla tũkwĩkũlya makũlyo asu, pia nĩtũkũlĩw'a ĩ, ũla aamũa kura sisyokewe kana mũndũ ũmwe navĩte ũngĩ avalũke, ũla aamũa nũ? Nĩ IEBC commissioners kana nĩ mwene nthĩ? Ũu senior aweta. Wĩa wa commissioners kana IEBC nĩ kũete masavu ũndũ kura ikũniwe nĩ ene nthĩ. Ũu senior aweta kana ila kura sikũniwe polling station fulani, ila ĩ Kĩthimani kwa mfano. Kura isu, ila nĩ syĩ katika form 34A, weka masavu mbika form 34C, no syo ila imwe. Na Erastus wĩsĩ kana wasye uchaguzi ũkũniwe kwa nzĩa ĩla nzeo, na kana ĩkoani yĩtwawe kotinĩ, petition. Nũndũ wĩkũlĩtye kana ĩkoani yĩu yĩna, ĩkethĩa na ũito mwaũ, yes, kũvĩta kwayo kana kũvalũka. Na wakili asya, no ũtwae ũkũsĩ. Ũkũsĩ nĩ ĩkoani yĩĩ, yani electoral laws na procedure, kana mĩao ya ũkũnĩthya wa kura nĩ syatĩiwe. Ũkwasisya katika Elections Act ve ĩla procedure ĩtũmĩwa. Na ũndũ tũweta about kũete i results, na syoke sitangaswe, na president aningwe form 34D, aningwe atw'ĩke president elect. Certificate. No syatĩwa syonthe. Ethĩwa ve vandũ sitanatĩwa nesa, vandũ vau vena mokũlyo. Ikwĩthĩa senior na, I think, ona ethukĩĩsya manona na makwona kũndũ twasye itũ imwe. Tingĩ syawetwe sya Kiambu, vandũ vetwa Gatundu, I think. Ũkwona kura sya mũsumbĩ nĩ mbingĩ vyũ na kũliko kura sya ngavana, senator, women rep syonthe syongelanw'a. Ũkũlya ĩ, kwĩ mũndũ endie kĩtuonĩ asya ningĩ ballot ĩmwe ya mũsumbĩ nĩkũne. Lakini nĩkĩapenia. Na ingĩ ole kũningwe. Ĩndĩ no kĩapenia, no kũlya, ngũkũlya 2017, Deputy Chief Justice okũlya kũlya yu, katika presidential petition kwĩtha neĩvo. Na wathi kĩtuonĩ, Erastus, in practice, ũningwe mathangũ monthe. Ndwasya ninge ĩno. Na waningwe monthe, wathi wamwa kũtiki president, na angĩ ũtia, wamalike kũu, mokaa matw'ĩka spoiled. Yu kweli ĩ, na ũu senior kwata, watala ikwĩthĩa kana ũtwae ĩkoani, no tũtalaa kura. Kura ii sya mũsumbĩ, yani kura syavĩta register, ikwĩtha, nĩlikana 207, ila ũtwae kya Tharaka Nithi. Ve kũndũ wona ila kura sitaliwe nĩsivĩtĩte registered voters. Kana kũlĩthya makura vau. Ĩndĩ ũyu nonona masavu malikana, mo mena vĩta registered voters, lakini kũsa kwĩtha nũkwona mũsumbĩ akũnwa na andũ zaidi wa angĩ. Na wasisya katika spoiled votes, ndũsyona vo. Ĩkũlyo nĩ syendie va. Okay. So yu, Azimio, ethĩwa nĩ mothi kotinĩ, matwaa ũkũsĩ mwĩthĩanu wa kũete mokũlyo ĩ. So kura ii spoiled ballot papers syendie va ĩ. Na IEBC kwĩtha makethĩa me respondents, makelesya syendie va. Na ĩkũlyo ya mwiso ĩla ũkũlĩsya, yes, Erastus ya commissioners ano, ama syona, ama ngima kwa syona, kweli kũtw'ĩka ĩ, ĩndĩ kura isi sya Chebukati. Na twĩkĩĩa ũũ. Na twĩkĩĩa ũũ. Yes. Ikwĩthĩa ĩ, motala, na ĩthĩa ĩkwatwa kotinĩ. Mele kũtwĩa, kwa nyie ngatĩĩa mũno, ii syatialie 31 constituencies. Syo syendie ata? Masisye masye, kura syakwatiwe syana ata? Kwĩtha Chebukati asya amendaa kũforce runoff. Kweli ĩmaanisya kana mendaa kũpunguzĩa andũ kũu nthĩnĩ. Okay. Syĩndũ sya kwelana. Aya, namo angĩ masya kana Chebukati wĩkie kwongelea mũnini wa mũsumbĩ kana avĩte. Ĩmaanisya form 34B sya ii ingĩ syĩna mathĩna. Okay. Na Erastus ngũvindũkĩlya. Wasisya ĩla margin, andũ aa manasinda nĩ nini mũno. 233,000 votes nini. Na mũnini wa mũsumbĩ avĩtie 50% plus 1 na 56,000 votes only. Kũu ĩmaanisya Azimio yathi kotinĩ nĩ ya demonstrate kana these 56,000 votes syaanĩĩa kana avĩte 50% plus 1 kwa mfano. Okay. Ma demonstrate yu, ĩmaanisya ĩkwani yu, kana kura isu sinakũnwa nesa. Kũu wĩa woo no kũ demonstrate kana kula sinakũnwa kwa nzĩa ĩla yaĩle. Okay. Na ve kũndũ kũmwe syĩkiwe naĩ, ona ũkethĩa nĩ error ya kula ĩmwe kana ilĩ, ĩmaanisya ve Mũkenya ũmwe kana elĩ, woni woo ũtanazingatiwa. Okay. So yu Supreme Court ĩna mwanya mũnene mũno wa kũ make sure kana ikula isu ũkũnĩthya kũtalwa nĩ kwa kũnĩthya kwa ĩla nzĩa yaĩle, na woni wa mwene nthĩ kuma polling station nĩwe wavika kũu ĩũlũ. Aya, nĩkenda nĩsome maũtũmani ma ene nthĩ, twĩw'e mawoni moo mĩaka ĩse ona namo titatũe makonya nthĩnĩ wa ũneenany'a. Kathili, seconds. Na Bwana Katĩsya, nĩenda ĩno mũsũngĩe inyonthe. Vau tũendete mwateta ũsisya, Akenya measya, ayie, mũkuo ũno nĩ ithyĩ tũkwenda ngewa ya siasa, ĩtũminie ngewa ya siasa, nũkwona kwĩna runoff. Kũtonya ĩtha na runoff. Wasũngĩa ata? Ĩĩ, nĩkũtonya kwĩtha na runoff, depending kana kwĩanana na ũndũ koti yĩamũa. Tũndũ wathi kotinĩ, nũtonya kwĩwa kĩĩ waete nĩkyasindaa kana nĩkyasindwa. Kĩla kĩũtwawa kyasinda, kũketha na runoff. Nakwa ngwongela ũsini aweta, runoff no ĩthĩwe kana yalea kwĩthĩwa. Runoff ĩkethĩwa Azimio matwaa ĩkwani yoo nesa, manengane ũkũsĩ nesa. Ĩkwĩthĩwa kw'o no wĩthĩe na ĩkwani kĩseo, ĩndĩ ũlea kũisila nesa, Okay. ũvalũka. Lakini yu matwaa ĩkwani yoo nesa, na masile nesa, na koti yatĩĩa ũkũsĩ nesa, runoff no ĩthĩwe. Kwoou andũ mekasye, ĩtũnoie, atĩ ũsu nalike, yu ĩkamaanisya kana mwĩtĩkĩla shingo upande. Na nũseo aki ya mwene nthĩ wĩsa kwĩthĩa nĩyatĩĩka. Aya, na ĩndĩ mwenda mũsyaĩĩsya nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ũsakũani 2022, vaa nthĩnĩ wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba atĩ na mawokili elĩ, wokili Kevin na Kenengo Katĩsya, na ĩndĩ twĩ nake mũndũ ũyũ, James Kathili, nthĩnĩ wa ũneenany'a. Na yu nĩkwĩe naku no tũkĩvikĩe na kũneenany'a kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa Facebook Mũtongoi TV, na twĩ live nthĩnĩ wa Facebook, nakwĩa wavika vo, vikĩa na kũshare kwa ndaĩa, ti ũtũmani waku vau, na nĩngũsoma. No ũsembe nthĩnĩ wa page yakwa ya Facebook, Erastus Kĩthũku wa Nzomo, ũkavikĩa kũ like na kũ follow, na ũkatia ũtũmani waku vau. Namba sya simũ nĩngwona vaa kĩonĩ siendee na kũka nesa mũno. Kwoou no ũkavikĩa na kũkũna simũ, nĩngwosa simũ itano syoka, nĩamba ũsoma motũmani ma Facebook, ma YouTube, Mũtongoi TV stroke FM Official, na ĩndĩ 23915 nĩ kenda nose simũ. Kwoou director, mbũmbanĩsye simũ, na ĩndĩ wakũna simũ, theesya wasya wa TV na radio. Ũmũnthĩ twĩ radionĩ. Radionĩ twĩthaa ĩkũmbĩ ya siasa. Okay, radio nĩ Mũtongoi FM. Ĩsu nĩ wa kyumwa, syalikile mũno. Aya, eka twambie vaa Facebook. Eunice Mutunga, Mama Gloria asya, "Baba tumemzoea. Since time ya Kibaki ni makesi. Raundi hii hakuna handshake, otherwise kethĩa atongoi asu mĩtambo yĩ sawa." Kalasi Boni Kamamu, ũlaani Kalamatiundi, ngewa ya ũsakũani nĩ nthelu vyũ. We have to move on. We, okay. Azimio need justice. Martin Martinez. Aya, nake ũno akasya, "Erastus Chebukati alifanya kazi yake. Those four commissioners waseme tu wanataka kitu kidogo. Kura zilikuwa transparent." Eunice Mutunga, Mama Gloria. Asanti. Aya, tuke kwa ũngĩ asya atĩ, "Erastus, I think Chebukati was fairly announced what was inside the ballot, and we have always know that Raila that is always and he never know the truth, and what made him not to attend in Bomas in time, he knows, so we can't blame Chebukati." Stephen Kilei. Okay. Enoch Mutua yasya, "Erastus, ambia huyu jamaa ako karibu na wewe afanye uchanganuzi vizuri, hata kama ni Azimio Group. Kura kila mtu alikuwa amejihesabia. Ruto ndiye president, Azimio wanalia nusu mkate." We, haya. "Every time ni court," Stephen Kilei akavatheka mũno. "Since 1997, Raila never accepted presidential results." Joshua Potas Mutambo. Haya. Frank Musembi, "Shida ya mawakili huwa wanatetea mtu kama hata ni muuaji. Hii uchaguzi Ilikuwa transparent. Kau kau nĩngwenda point, nĩngwenda ũneeni wenyu namina ũsoma. Kũu kana ũtĩwĩsaa twĩka mawakili inyuĩ mũteteaa ona mũndũ ũwanĩte. Mawetaa kau mũno. Na nĩngwenda mũkathesye ĩũlũ wa kĩĩ kya ũsakũani. Aya. Gift Mũthũsi asya, nĩnamũkethya ndaĩanĩ ya Yesũ atongoi, nĩtwaketheka. Ũsakũani 2022 nũthelile na Raila na ikundi yake ya Azimio nĩyĩnoetye andũ, ona nginya ala make ma Nyanza region, andũ makwetye ũmantha ũndũ meĩkala na meũmantha mbesa, ona twathi kotinĩ kana tũsyokee kura, nĩndĩ makenũka for good. We, hakuna time, hakuna time ya hayo. Okay, Patrick Mwengi. Okay. We, vo Facebook maneenaa syĩndũ ingĩ mbingĩ. Naona ngewa sya OPEC kũu nthĩnĩ we. Results was transparent, wasee acheni kuanguka kwa Azimio, hata kwa koti itaanguka tu. Koti ilishazoea mambo ya Raila since 1997, Stephen Kilei. We, aya, nĩenda ũsoma maũtũmani atano, nĩkenda nĩsisye YouTube mwĩasya ata. Chebukati favored DP. Tunajua kura zilikuwa za Azimio, kaka Nosh. Na nĩtwetela koti twĩwe measya ata. Salimia Wazito, baba all the way, William Mutunga Muthungu. Erastus Kethia, na ngwati anake. Nĩ sawa ĩndĩ. Asu mũno na ũimea nĩ mũvea nũndũ kũmĩĩsya ala mekwĩw'a matanekwata aki ĩoo kwĩsĩla ũsakũani ũla ũnavĩtie. Mũo nĩ mũvea kũmĩĩsya ala mew'a matanakwata aki ĩoo, Jose Makis. Aya, Erastus, Raila ako na shida sana, kila time ameibiwa. Sisi wa Kenya tumechoka na yeye. Anito Tonizi. Na ĩndĩ nĩngwenda mũneenie kĩu kya andũ aingĩ makwasya kana Raila alikuwa analia tu kila wakati. Na ĩndĩ naona masaa maitũ no masembete mũno. Twĩna simũ, twĩna simũ, twose simũ ĩmwe vau ilĩ. Nĩkenda tũendee, naona masaa maitũ matekw'o. Ehe, kanini tuko na simu? Twĩna simũ? Aya, twose simũ, twose simũ ilĩ. Nũndũ wa masaa. Masaa ũmũnthĩ mayĩkw'o mo. Simũ, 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 simũ. Namba ya simũ ti simũ kĩonĩ. Nĩsisya YouTube, YouTube natia ndenda ũsisya vaa netele simũ. Aha, iko wapi? Hello, Mũtongoi. Hello. Hello, Mũtongoi. Ai, aya, ndiũmwĩw'a. Hello, Mũtongoi. Twĩnena naũ? Wĩnena Jackson Maitha kuma Mombasa. Mũsi mbongelela wasya vau. Ehe. Hello. Ĩĩ. Wĩnena Jackson Maitha kuma Mombasa. Kanini wasya ũsu wĩnthe ndikũmwĩw'a. Nĩkw'a wĩnena Jackson kuma Mombasa. Ĩĩ, Mombasa. Ĩĩ, nĩnendaa kwasya atĩ nũndũ ndesĩkya wakili ũsu. Na yaumĩla Raila mwa nĩtwamũmanyĩie. Ĩĩ, twamũmanyĩie Raila kĩla election lazima athi kotini. Okay. Yeah. Asante. Aya, twose ũngĩ. Kula syonthe syaĩ nthĩnĩ wa IEBC portal, Patrick Mailu. Kula sinakũniwe nesa na ndikwona vena ĩkoani yĩtonya ũvĩndũa maũndũ. Frederick Mutunga nthĩnĩ wa YouTube, Mũtongoi TV, Stock FM Official. Ehe. Azimio twendete vyũ. Hello, Mũtongoi. Hello. Twĩnena nao. Mwaũĩte na Musa Ngũlĩ kana Ngũlĩ kũkũngelea mwingĩ. Ĩĩ. Kitui kaunti ya Kaingonde Kĩthũku. Nĩ mwene thĩnĩ kũnwa kura, nĩnaikalie nthĩ na ĩtavya nĩkwĩka kura, ũsyokete kĩkĩrĩnĩ kĩtili. Ava inyuĩ ndikwona vena ũnene vandũ. Yu kethĩa Honorable Raila nĩ kethĩa nũsindiwe. Vamĩte wĩthĩe Kenya nĩyatonya mbee nĩ Bwana Ruto. Okay. Nĩ mwe nĩnakũnĩe Raila, lakini nũsindiwe, nũndũ anatambĩka, nĩ Kenya, nĩnakũnĩe Ruto mbua. Kĩla vandũ vonthe nĩnakũnĩe kura. Asante. Aya. Kanini wa mũthya yu, wa mũthya kabisa. Sasa nĩona masembete mũno. We, twĩna ndatĩka nini mũno. Ndatĩka 6 tũmine. Ehe. Ve mũndũ kana twende? Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Twĩnena nao. Na Thomas Mũtũa kuma. Ĩ, Mũtũa, ongelanga wasya. Ĩ, ndio kwĩ. Ĩ? Hello, ĩ, nĩkwĩ. Ũneeni wa laitha na kĩla ĩvinda nĩtawa mũvoye kwasya, nũng'eewe, nũng'e kwang'ewa, ewa makosa nĩ make kana nĩ ma ala mamũng'eaa. Okay, asante. Eka tũsũngĩwe yu. We, nĩmweew'e ene nthĩ. Mũno measya Raila endaa kotinĩ, nĩmamũmanyĩie, nĩmamũmanyĩie. Kathili na ũtw'ĩka mawakili. Inyw'ĩ mũno mũno, no mũtete ona kyaũ. Nĩ mũvea ala matũnenga makũlyo moo. Nĩngũtũngĩa mũvea mũtumĩa ũkwĩtwa William Mũthũngũ na ala angĩ maweta. Kwĩanana na mawoni ala tasomewa, Kenya nĩ divided into two. Kana nthĩ ya Kenya, yaani ala manakũnie kula nĩ aanĩku. Yaani no ta ĩnaĩ nyusu kwa nyusu. Na yu nyusu ĩmwe yĩona mbĩlĩka yĩ nziũ mbee wa mbisũ. Nao ngalĩko ĩyo ĩngĩ yĩona mbĩlĩka yaaya ĩngĩ yĩ nziũ mbee wa mbisũ. Na yu nĩendaasya Mbivilia yasya, nĩendaasya katiba ĩ, kana mĩao yasya ũũ. Ĩla vate wĩw'ano, kũu ona in fact ũsũngĩo woo nĩ andũ aa matũkũnĩa simũ. Nĩkũe kwonekana kana ĩ, andũ maikwĩw'ana. Na yu ĩla vate wĩw'ano, mĩao ya Kenya yasya ĩ, mũende kotinĩ, nĩ kenda koti yamũe ĩ, katĩ ka mwĩ elĩ, tũndũ ũmwe aasya kĩĩ kya nĩ kĩũ, ũngĩ asya ĩ kyeũ. Okay. Koti noyo ĩtonya kwasya ĩ kyeũ kana ĩ kĩũ. Na koti kĩla ĩkaweta, nĩkyo kĩkoseka. Asante. Na ti vaa, ndinasya nĩ wa Azimio, kana nĩ wa Kenya Kwanza. Nĩweta mĩao. Weta ũndũ ĩĩlye. Ũndũ mĩao yĩĩlye. Nĩwathesya nesa kĩu. Yes. Na ĩndĩ nĩ mũvea. Katĩsye kwa ndatĩka o ĩmwe, wĩsũngĩa, nĩsĩ vena maũndũ maingĩ mone. Kĩndũ kya mbee no kwasya. Na kĩu kya ũtw'ĩka Raila endaa kotinĩ kuma 1997. Kĩndũ kya mbee no kwasya, kĩla ngũ introduce anaisye, nĩtawa Kevin Katĩsya, advocate wa High Court ya Kenya. Ona senior asya ũu. Ndinaja nĩ advocate wa Erastus, kana advocate wa mũndũ ũngĩ. Nĩ advocate wa High Court. Na wĩa wa wakili wĩthĩwa kũtetheesya koti kũamũa ĩkwani. Ithyĩ tũamũaa makwani. Ithyĩ tũendaa kotinĩ, kĩla mũndũ one na ũpande wake, ũngĩ ũpande wake, koti ĩkwamũa. Kwoou onetha nĩ mũndũ oganie, ndwendaa vu kwakya, nĩ lazima alekw'e. Wendaa ũtavya koti ũkweli kana kwendi, ona koti ĩkwamũa. Okay. Acha yu nazũngĩa. Lakini ĩkakwasya kana Raila nake ineke andũ maendee na maisha moo, wĩ wazoea kũthi kotinĩ, yu netĩkĩle maũndũ asu mendee. I think mũndũ ũla akwasya ũu, we nĩ woni wake tũũninge ndaya, lakini pia nĩwaĩle kũninge ndaya mawoni ma Akenya ala angĩ. Okay. Na senior awetwa nesa kana kwĩna mũchanganyiko wa mawoni. Kwĩ ala makwasya, "Ndinĩw'a mũyo," angĩ makwasya, "Inĩw'a mũyo." Ĩĩ, twĩ sawa. Na Mheshimiwa Raila Odinga nda kũrepresent woni wake ta mũndũ. Ĩla wathi kotinĩ, manya athi kotinĩ kwa niaba ya more than 6.9 million Kenyans. Na yu wasya we nĩwasoee, wĩsĩ kwĩ ala kwĩna wafuasi make. Na we ta mũtongoi ona afuasi make menanĩwa. Ũkw'a kava akatĩĩa ĩla legal option ĩvo. Ĩkwĩthĩa yu akokĩla akasya sawa ĩsendie nesa ĩna, nake nzĩnĩ wake nĩwĩsĩ nathi nesa. Ũkwĩthĩa akumĩĩsya kana kũlea kũatĩĩa haki syake sya kĩsiasa. Okay. Kwoou nyie kwa woni wakwa, na asyaĩĩsya maitũ nĩngũmakũlya. Twĩthĩe na ũmĩĩsya. Kĩla kĩtumi kyatumisye katiba kasya, vethĩwe na mwanya wa kũthi kotinĩ. Yendaa wĩse kwĩthĩa uchaguzi mũndũ atw'ĩke mũsumbĩ, nzĩa syonthe nĩsyatiwa nesa. Kwoou twĩthĩe na ũmĩĩsya, ĩkoani nĩ ũthi kotinĩ, ĩtha kĩvo, kwĩtha kĩnamba kũfailiwa. Ĩtha kĩvo kathi kotinĩ, menamba kũfaili. Mena matukũ mũonza ma kũfaili. Mwisho nĩ Jumanne next week. In case ma file, Supreme Court ĩnengwe 2 weeks, matukũ 14. Mayĩthukĩĩsye kwa nzĩa ĩla yaĩle. Vena time sya kwĩthukĩĩsya. And of course, kĩu kĩendee ti aĩ, ĩthĩaa nĩ no nzĩa pia ya kũ make sure kana andũ pia akili syoo na ngoo syoo nĩsyamini na syeekĩĩa kana ũũ nĩwe mũtongoi witũ. Okay. Mũtongoi ndakalike wĩse kwĩthĩa andũ mengĩ maũmwenda. Kũu, kwa ndaĩ syonthe, na nyie Erastus, nĩ vala nilĩ nzĩ vaa na I'm sure my senior vano. Nĩna imani mũno na koti yitũ ya Supreme Court. Okay. Na inĩsĩ koti yitũ nĩkũnengane ũtw'ĩo mũseo na ũtw'ĩo wa kũsũvĩa katiba ka Kenya. Yes. Wĩa wa koti wĩthĩaa kũsũvĩa na kũtetea mĩao na katiba ka Kenya. Na kũnengane ĩla haki. Na kũnengane ĩla haki. Yes. Ve kĩndũ ngwenda ũsũngĩa. Tewa mawakili sana sana wĩa witũ nĩ kũtetheesya kana kũsũvĩa ala moaanĩte. Nĩendaa syo, mawakili no maaĩthe menyu, abrother menyu, na Akenya menyu. Yo nĩkũlya ĩ, yo kĩng'ei kyaĩ kyakwatwa kĩyũya, na kĩyenda ĩkĩwa taili, na kĩivwa kyatwawa sivitalĩ. Ndakĩtalĩ alea kwasya nũũya ndikũiita nĩkĩ? Nũndũ ũsu nĩ wĩa wake wa kũiita. Nũndũ wĩa wake kũiita. Yu ngũkũlya Erastus ĩ, yu mwalimũ ũitwaĩa kana, na isomethya ũithi akatumanangie mbee ũndũ kaumie mũsyĩ. Mũlea akwĩa mwalimũ ekũna wĩa mũthũku ĩtyo, mwalimũ ekũnaa wĩa wake. Mawakili twĩthaa tũikũna wĩa witũ. Asante. Na ĩndĩ, masaa matũvikya vau, maũndũ twĩ namo maingĩ, masaa no manini. Na ĩndĩ, Kevin Kenengo, kwa seconds, nena ndeto syaku sya mũthya, kwa ndaĩa. Ndeto syakwa sya mũthya nĩ kana, wakombea na mauchaguzi ala angĩ, uchaguzi ũw'o wĩ na o ũw'o wa ũvoo, lakini pia kwĩ na maũndũ angĩ matakweleka. Okay. Na no ũseo wĩse kwĩtha ĩtha ma IEBC commissioners mena kwata maũnya kũtwelesya nesa, kũthi kotinĩ nĩ nzĩa nzeo, kana koti pia ĩtũtetheesye ta Kenya, tũmanye kana kweli maũw'o monthe mevo. Okay. Na nyie nĩngũtũngĩa mũvea Mheshimiwa Raila, ĩkwĩthĩa we anaisye, ndikwenda maũndũ mengĩ ma andũ malee kũeleanwa. Kũthi twatĩĩe sheria, okay, na sheria nĩ kũthi kotinĩ. Nake mũnini wa mũsumbĩ nake asya pia nake e tayari, o ũla atũe kwosa na atumĩa ano angĩ, we e tayari kũkwatĩĩa sheria. Okay. Wĩse kwĩthĩa ningĩ Kenya nĩ nzĩ ya sheria, na sheria isyaĩle kũatĩĩwa. Kana wĩse kwĩthĩa ala atongoi twakwata, twakwata atongoi kĩ-sheria, matũtongoesye nesa na tũendesye nzĩ itũ mbee. Asante. Nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũka, na ĩndĩ mwanya ũngĩ wavingũka, twoka tũendee. Bwana Kathira, tũmĩe. Nĩenda kwasya atĩlĩlĩ, asante nũndũ wa kũtwĩloela na kũtwĩthukĩĩsya. Kya mwiso, ekai kĩla mũndũ akũne wĩa ũla wake. We mũkũni wa kula nũnaendie wakũna kula, endeea na wĩa waku. IEBC matangaasa ũndũ manatangasie mamina. Ela etha andũ ma Azimio mendo ikotinĩ, ma ikotinĩ, koti ĩkanĩwa mwanya wa ũkũna wĩa wayo. Kwoou ndũkasye wĩ mũnosye nũũ kana nũvũthĩĩwe nũũ, ũsu ti wĩa waku. Etha wĩ mũthoosi wa nduka, wasyoka ndukanĩ ũendee na ũthoosya. Etha wĩ mũndũ wa viasala, kũna viasala waku. Eka andũ ala maĩle ũkũna wĩa maendee na ũkũna. Na kya mũimu, ta andũ ma Kenya, twĩthe na mũuo na tũikwatana, tũndũ ve ũnĩ ĩtina wa ũnyuvani. Asante. Na nĩ ndeto sya vata mũno mũndũ ĩ, James Kathili Wakili, nĩ mũvea nũndũ wa kũka mwĩ na Bwana Kevin. Na ĩndĩ mwanya ũngĩ wavingũka, tũkoka tũendeesye. Na ĩndĩ naku mũsyaĩĩsya nĩ mũvea wĩ mwanya kwondũ wa kũtambany'a nakwa kuma twambĩĩa nginya vo twavika mũthya, saa 3:30 ila itiele ndatĩka 8. Nĩ vilingi wa maũvoo Sakũanĩ 2022, wĩ nake Stephen Mwema. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Twĩthĩane wa kyumwa nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa mwendonĩ wa saa 2:30 sya wĩoo. Kwa oyu, tiwa nesa.